Það gerist það eins og ég er búin að veita andsvar. Það þarf að verjast hörðum höndum. En ég ætla ekki að láta það eftir mér núna að veita Gunnari andsvar, heldur að bjóða Kristinn Hafliðason, sem að aldrei er kallaðar annað en Kitti. Það með gera svo vel, Kitti. Takk fyrir mig. Þessir ráðherrar, eigendur, takk kærlega fyrir að bjóða okkur hingað. Ég heiti Kitti. Kitti Hafla, ég var síðast kallað Kristinn, 12 ára gaman þegar braut vasa, spilum fótboltann í stofu hjá mömmu og ekki síðan. Ég er framkvæmdastjóri fyrir félag sem hét Algenovation. Við hérna urðum það, vorum það eftir, núna á vorum mánuðum og þá voru góður menn hérna á Valdursunum sem kom og tók þátt í þessu með okkur. Og Einar Sigurðsson, hann setti það sem við skilirði að ég fá að vitna bara beint hérna að breyta þessu helvits nafni. En ég hef aldrei Innovation og þegar Einar segjum sem byggjum mannum að gera eitthvað, þá gerum við það og félag heitir í dag Vaxa. Þetta er lítið og fallið þeirra, ungt við vorum stofnuð í 2017 og erum með mjög ófært og hérna einlægt markmið að breyta heiminn. Og þetta er ennig grín, við ætlum að breyta heiminn, við ætlum að hugmyndin er að vera einn af líknum við að leysa þennan fæðið vanda heim. Mjög ánægður takkjalega fyrir það elliði að þú tókstir henni og eru svona fyrst sjö glærunar úr kynningunum mínu venjulega á það. Þannig að ég geti eiginlega bara svona, þú veist, þessa glærun höfum við séð. Það er hérna, við vissulega horfum fram á að eitt af stóru vandamálum í heiminum í dag er fæðið vandum. Annað rosalega stórt vandamál sem þú tókst á líka áðan er auðvitað loftslagsváin. Við framleiðslan okkar, við erum smáþörunga verksmiði upp á þetta segir, framleiðslan okkar er með neikvætt sóðspor. Takk hérlega fyrir það, Becca. Við sem sagt fáum rafmagnið beint úr virkjunum upp á þetta segir, við fáum koldvísing beint úr virkjunum upp á þetta segir. Og koldvísýringur sem er losnað við að framleiða rafmagnið sem að við nýtum til að binda biomassa er umtalsvert minni heldur enn biomassa sem við búum til. Þannig að við erum raunverulega með neikvætt sótspor í framleiðslunni. En það er ekki það sem við erum fókusir á þegar við erum að tala um okkur langt eða við ætlum að breyta heiminn og við ætlum að vera einn af þeim litlum við að leysa fæðuvanda heimsins. Heldur, fölum við á eins og elliði kom inn á áðan líka, er að til þess að framleiða mat eins og við gerum eins og við framleiðum mat í dag og hann er nánast allir mat sem framleiða, megnaða matur sem framleiða í dag er landbúnaður, að þeir tveir mest takmarkandi þættir við að framleiða mat í dag er ferskvatn og land. Og vegna þess að okkur fjölgar pínur lítið hratt okkur mununum, og við erum alltaf að borða meira og meira heldur en áður og vegna þess að við þurfum að framleiða meira mat núna næstu hvað var að 40 árum heldur en átta sem frá Örófi þá þurfum við að fara að hugsa öðruvís matfæla framleiðslu og í því er raun og veru það er vandamálið, svarið okkar er raun og veru fólkið í tækninni sem að við erum að færa fram upp á henni sig. Vaxa er fyrirtæki sem að fann upp hannaði, byggði og er núna reka kerfi tækni sem er smíðað utanum aðstæðnar sem að bjóðast upp á henni þeim. Þannig að við náum að nota alla þessu svona þar upp á mun hafkomi heldur á því. Og náum þess vegna, við könnumst allir þess efni, við könnumst við þetta vandamál, þetta er raun og stóra vandamál, til þess að framleiða prótein sem er svona við getum notað sem svona einhvers konar mynd af því að matvæla framleiðslu, það eru einhverjum prótein sem við erum að leita í þegar við erum að framleiða matvæla, að mismunandi tegundir af afurðum þurfa mismunandi mikið vatn til framleiðslu. Við sjáum það að nautgripakjöt er ekkert sérstaklega hagkvæmt var á vatn, það er ekki nema 150.000 lítra af vatni til að búa til eitt kíló og prótein og mjölkin. Sojabönnur eru mjög betri en þú þarft samt sem 9.000 lítra af vatni. Þegar við vorum á landið þá er þetta, sjá að það snúið við,
Það megin fleiri kílu sem getur framleitt á hverja einingu og hvert hektar því betra og af hverju sojabönur bestu. Í kerfunum okkar og vegna þessa kerfin eru hönnuð utan um aðstæðuna sem bjóðast hér í Ölfusinu að þá getum við verið mun nýtnara bæði á vatn og land heldur en hefðbundir landbúnaðar matvælaframleiðsla og verið bæði hagkvæm og effektiv í framleiðslunni. Þannig að myndin hjá okkur hún leikur svona út að við náum að framleiða umhverfum milljón kíló eða 1000 tonn af prótíni og hvert hektar af lands og þurfum ekki nema 16 lítra af vatni til að framleiða 1 kíló af prótíni. Ég með þannig að við fáum spurningarnar eftir til þess að útskýra hvernig við förum að því og hvað við gerum og hvers vegna þetta er svo. En þetta er rauntölur og framleiðslan okkar síðustu 20 mánuði. Hér erum stödd upp á Ellisvið. Þetta er verslunum okkar. Við erum að fara að þrefalda verslunugólfið núna á næstu 3 mánuðum. Tíföldum framleiðslu getum okkar á næstu 18 mánuðum og síðan á næstu 5 árum verðum við vonið risa stór og þá erum við raunar orðin það stór að við getum raunverulega farið að horfa á heiminn til þess að bjarga. Það minnst átti vera einn af litlum að vera að bæta eða leysa fæðan. Við gangað til þess að sýna ykkur hérna vítum sem búið að smíða og aðalega út af því að gaurinn sem er að lesa þetta kann ekki segja vaxa til að bjarga lífi sín. There are a few historic turning points when a technological breakthrough changes the world. These usually aim to solve a global problem. The problem we are aiming to solve is the food crisis. We live in a growing world with growing food needs, and we are spending tremendous amounts of natural resources to produce our food, resulting in tremendous impacts on our limited resources, fertile land and fresh water, and affecting climate change. At Vaxa, we've developed a disruptive technology that successfully addresses these challenges by converting clean energy to sustainable food through the use of algae, which is rich in protein and omega-3. We have successfully decoupled growth from the use of finite resources. Vaxa produces fresh microalgae with best-in-class consistent composition indoors and year-round for the growing aquaculture and nutrition markets. Our novel biosecured groundbreaking facility is integrated with one of the world's largest geothermal plants in Iceland. We use the waste heat, 100% green energy, pristine water, and natural CO2 emissions to create the first fully sustainable carbon negative production process. We deploy advanced machine learning for 24/7 indoor production that's controlled and optimized for superior composition and growth, which means we have 10 times higher yield using less than 1% of the land and fresh water used in conventional methods. Our production process results in product benefits that create a new category of impact nutrition for fish and people. For fish, we're the first company to produce fresh, live algae year-round with a consistent, pathogen-free composition to improve immunity and boost omega-3. For people, we produce the first bioavailable algae-based omega-3 supplement without the use of harmful solvents to improve nutrition and strengthen the immune system. We also make meat substitute products rich in protein to provide a complete essential amino acid profile. We enable the food industry to adopt antioxidant blue color from algae as a natural food colorant that makes food and drinks healthier. We produce impact nutrition, sustainable, environmental, and economical. In Icelandic, Vaxa means grow. We grow life. Okay.